Photo ya sir, kisa o swngmani tongo, stand kari. Da, da, swngsidi, swngsidi. Sir, gana phone gana audio. Ang sano tini swngnai, tini wngkha ADC manmano twi tini Nuai holo 44, 41 sal palaimung. Bo sano ang tini swngnai je bisingo nwng samarok je 125 tomo bill. A bill no to je ang o boyes wng sajak, CPM rok bo kwbangma somorthon khai nugo, chajago ta. Emonki Congress wngthung, BJP wngthung, IPFT rok wngthung. Hwnkhe CPM rok bo abono somorthon khaio ta. O bill to abo to already ADC ni direct je mane power already tongo ta aro. Hwnkhe tabuk jodi abono amendment khaina hinwi jotono sak thalai tongo ta sajakmani kok. A amendment bill wngkha hwnkhe je o power, ADC ni power abo ki rajyo government no rithar phano. Abo kaisa hwnkhe tei kaisa hwnkhe tabuk Sixth Schedule bai ADC abo tam pherlai, abono kisa lukurokno sai khna kisa. Na, tabuk Sixth Schedule o jeta yapharjak tongmani, tabuk je empower hwnlaimani ta. Empower tong ba upgrade of the power, power no teisa saka o tubunani, teibo kwbang power rwnani. ADC o tabuk primary education jora, primary school jora ADC ni yago power. Tabuk mo 125th Constitution Amendment khai ADC ni yago power rwnani hwnkha khe, tabuk ADC ni yago higher secondary school phaisinai, college jora phaisinai, aphuru khe ADC kaisa board bo swnam mannai. Boni bagwi no obo belai khe nangkukmani. ADC o mo tabuk 125th Constitution Amendment khaiwi more power hapkha khe direct rang phainani chance tongo. ADC o tei department kwbang phainani chance tongo. Boni bagwi no obo belai khe nangkukgo. 125th Constitution Amendment khai ADC o power yapharkha hwnkhe ADC amchaini land ni je power, land no twiwi je tabuk kok bang tongmani, teisa chini bisingo jwngjal komwi mano, boni bagwi no obo belai khe. Ang swngma khe mono sir, naidi, jeta 125 tomo, jeta Sixth Schedule ni, aboni under o chwng nugo je rajya sorkar ni jeta development khaina bagwi, 280 o tongo je project iko Panchayati Raj ni bisingtwi kwbangma development tongo. Tei tabuk Sixth Schedule ni under o to Sixth Schedule article constitution ni bisingtwi naikha hwnkhe to 125 tomo bisingo no je ADC ni direct rang phaimani. Jeta 275 o already da today je ADC mamo hwnkhe rang phai tongo ta. Hwnkhe tabuk sir o je 125 tomo bill no, abono jodi songsodhon khaisi kha hwnkhe direct jeta man tongmani abo ki state government no thani sogwi no right? Na, abo sogwinani kok ya. Abo sogwinani kok ya. Draft jotono naikha, jotono nukha. Tabuk je tongmani aboni se kaisa power, abo se more power. Tabuk je tongmani power, rang joto je yaphao tongmani, aboni se teisa kwbangno tamo hwnwi bono 125th Constitution Amendment khai rwna naio. Jodi tabuk tongmani se teibo komna hwnkhe ba, abo tamo chini dokan nangno ba, hai diba? Amtwi jodi tongkha hwnkhe, abono chwng support khaio. Amtwi tong tongkha khe, abono bad ma khainai. Sir, tei kisa da constitution tai ADC mane abo kisa sabai sir. Constitution. Dono Sixth Schedule je tising long live hinlaimani ha, abo to chwng nukha chini je Tiprasa rokni je bubagra song jeta wngwi thangmani reservation khai kwlangmani rok chwng to constitution chini culture hukumu bai hukumu chwng gwdalwi phaimani je constitution. O constitution ba ADC bai tamo abo bwtwi khlaimani. ADC hinmani je Autonomous District Council abo. Autonomous District Council bini Bangla wngkha Tiprasa area o Tiprasa rokno bongni yago sasonni khomota, bongni yago porichalonani khomota yapharjaknai. Tabuk jeta yaphar tongmani abo bai wngya. Teibo kwbang, teibo khomota kwbang. Abono sanwi no tabuk 125th no amendment khaidi hinwi. 125th Constitution Amendment mane 125 tomo Songbidhan Songsodhon ma khainai khe. Hai se. Hambai, hwnkhe nai tongnai tabuk tei.